Þá hefðum afar sláandi tölur um áleika rosum í gæðingakennin á landsmóti eða 39% rosum á einhvern áleika í munni úr A og B flokki. Þetta er þeim alveg með ólíkjum og alvarleg þrýstingssár í munni undan einjálfnungum og öðrum bogastöngum 15% hesta í Afríku. Þetta er svolítið annað, þetta er mest hérna í kynnum, þetta eru meðsli sem við erum ekki að taka okkar sýningum, við erum bara að taka blóð í munni og eitthvað slíkt, sjaldan blæðum við þessu sárum, þetta er bara bein himna í talljósa bílinu. Þetta er eftir, sumum þessum hestum arkir yfir á þessum beislagunum á landsmótinu, allir þessir knapar sögðust hafa notað akkurat þennan beislagunum við þjálfun eða sýningar. Einjálfnung eða mér með boga yfir tungu aðna sem liggur hún á kjálkan. Það er náttúrulega, já, hvert er verið að færa átækja ef það er tekið af tungunni? Það er bara verið að færa það á kjálkan. Það sýn mér. Og ég segi, þetta er okkar topp knapar sem er þarna. Hvað með okkur sveitamennina þá ef við eigum um þessa græfi? Þetta er okkar topp knapar. Topp knapar segi ég. Ég efa stundum, ég segi það alveg reynd út, að þetta sé endilega bestu hestamennir. Það sem ég met sem hestamann, það er sá sem ber virðingu og elsku til hessins, en þetta eru öfri bestu knaparnir. Þetta er svolítið sláandi, ég sjálfur sem veit ekki hvað þetta er ála, en þetta er eitthvað sem við þurfum að taka á, þessi umræða mun hamra á okkur ekki síst erlendis frá. Þannig að við þurfum að taka til í svolítið í þessum grannis. Og slíkt valdið og orkfengur, það er á leiðinu núna út til þeirra sem skýrðuðu pappir í fyrra og óskar sérstaklega eftir því nú. Öðru verður ekki sendur pappir frá sinni og það er að segja þeir sem hafa krossa við í sinni heimarétt að þeir hafa þetta pappir, þeir færa bara sitt skýrslátt í heimaréttinni, rafrænt, og það er fegur þeir að fara út í það. Við höfum verið að senda út 40.000 blöð á undanförnum árum, þetta ætti að minnka mikið, þetta sparast ykkur skór. Og nýtt tilbótarvald, það var regnað í síðustu viku en hún komið inn á borðfengir. Útflutningurinn aðeins að víkja honum, það eru 845 farinn úr landi, tölur fleirinn í fyrra, en auðvitað ekkert á við það þegar uppsveiflan var hjá okkur. Það er 42 hérna hóst með 8 á yfir og þið sjáðu hér skiptingunum, þannig að eigum svo tveið land með að náttúrulega eðlu meðaltali en þó er þetta heldur að komast í gang. Sýningar fjöld 2012, við fundum fyrstum þau á mánudaginn og aðra smutur á síðasta mánudag. Við erum ekki búin að ákveða, það er alveg ljóst. Við fengum rekstra virkjur frá þreymur búnaðarsamlöndum og það er talsvert tap á rekstri sýningana. Þó að okkur þykir nú sýningargjöldin nokkuð há, að þá er nokkra milljón krónur að tap til dæmis á kynbótsýningum á Suðurlandi. Það er mann rétt 3,5 milljón tap. Þannig að þar þarf eitthvað að leggjast yfir málin. Við erum að fara að funda í næstu viku með framkvæmdastjóra búnaðarsambandanna og reyna að komast til þess post í því máli. Búnaðarsamböndin, þeim finnst þau fá á lítið. Dómararnir, þeir segja að þeir fáu lítið og allar aðstæðum eru örugglega ekkit sælar af því sem þau fá til að standa að völdum og öllum allar haldi. Þannig að þarna þurfum við það að gera. Lágmörg einstaklingssýninga á landsmótið, við byrjum líka að tala um það á næsta mánudag, byrjum alltaf á oktober fundi í fagráðu að rétta þess við okkur. Það má ekki tekin ákvörðun núna, en viðmiðuninu verður ákvörð 200 hross í einstaklingssýningar, við ætlum að reyna að tekin Þau urðu, við beðum líka við það í fyrra að þau urðu að vísu 249 sem náðu langvörkunum. Það var óreinu góð mæting á vindtefnvela, 232 mættu. Í reiðdómi er ekki dæmt um að 6 á klukkutíma, þannig að það munar um 30 hross, það er 5 klukkutíma í viðbót. Þannig að helst þurfum við að reyna að draga línuna við 200. Það er ljóst að það þarf eitthvað að hækka langvörkinn til þess að það gangi. Við höfum ekki hækkaði frá 2008, en þetta er svo leið sem að mönnum sýnist vanlegast að fara, það er að hækka lágmörkinn til sem halda þessu við 200 hrossinn og geta þá byrjað á mánudi. En þó við séum með 200 hross og dæmi mánuda þriðið á miðvikudaga, þá er það samt 11 tíma dómstur alla þá 3 daga. Það þau megi ekki vera með 200. Landsmótið er ekki aukt,
það er held ég komið búið að taka ákvörðum það að það byrja á mánudegi, það voru ekki byrjað á hérna sunnudegin og það er ekki mögulegt að færa það á þriðjudag, við höfum ekki að koma því við. Nú ég held að sé líka ákveðið að það verður hringvallagrein að það verður á tveimur öllum. Það er náttúrulega úr hringferð landsmótsfundar, þá var það náttúrulega megin niðurstað á öllum fundum að landsmótið bæri að stytta. Og það er alveg öruggt mál að það er engin leið auðveldari til þess að stytta landsmótið heldur en að keyra eitthvað á tveimur öllum. Það sjá það allir í hendi sér eða á ekki að pækka hrossunum. Að því að það verður ekki strikað út tveir dagar bara með pennastriki á þess að gera neitt. Þannig að hringvallagrein á tveimur öllum, svo lagði ég nú fram tillögu í færað á mánudaginn, við erum svo sem ekki búin að afgreiða það endanlega hvort það væri hægt að breyta yfirlýsingu um kynbótarhross á landsmóti til þess að stytta aðeins sýningartíman, keyra þær með svipuðu sniði og afkvæmasýningarnar í, eru keyrðar í dag, 5 hross í holli, riðnir 3 hringir á hringveldin og 1 sprettur á beinni braut. Dómurinn opinn, sparar tíma, cirka 5 klukkustundir. Kefi yfirsýninguna með þessu móti, spara tíma og kannski meira sýningaratriði heldur við að yfirlitssýning á landsmóti er í dag. Það sem allir ríða fram og tilbaka, einn er að sýna fet og hinn er bíð út á enda. Það verður þá látið fljóta eins og aðkama sýning, 3 hringir á hringvelli og 1 sprettur. Þetta er svona hugmynd sem við byrjuðum að ræða og leist svo sem ágætlega á en auðvitað er maður líka að heyra frá fólki hvernig. Þetta verði svona meira sjóf, eins og maður segir, út úr yfirsýningum og hvort sem kæmur meir í návíði við áhörnum. Nú hrossarækt 2011, svo ráðstæðna verður laugardaginn 19. nóvember, þessi ráðstæðum sem erum búin að vera með þetta þar ná á hótið sögu. Þetta er nokkur hefðbundið dagskrá svo sem, það er hrossarækt árið 2011, svip og ég er með hér en hans ég kalli ítalega, helstu niðurstöður kynbótamatinu, heiðursögnina, hreinsurnar. Verðlunar orðið alltaf á þessari ráðstöndu, ræktunar maðurlöðurinn ásins, verðlun fyrir hæstu aðalengun ásins, aldursleiðrétt og knapið með hæstu hæfileikaengun ásins, ánáverka, erindi verður þarna hjá okkur uppruna íslenska hessins, Gunnfríður Elín Hreiðarsdóttir er að klára núna sitt doktorsverkefni þetta efni og við kynna það þarna. Síðan ætlum við að hafa umræður svona framtíðarsýn manna á kynbótarhrossin á landsmótum og auðvitað umræði svo ræktunina almennt. Og það eru 8 hreysur sem við erum á heiðursvölun í haust, hvorki meirinn að minna. Þær þurfa að hafa endur á 16 stig í kynbótarmat og 5 dæmd afkvæmi. Þannig að koma inn í að Róðisvöldsvöldu, Trúfróðisvöldsvöldu, Orðísvöldsvöldu, Álfadísvöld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 
Ösp frá Háhaldi er á feti svo og Ísolt frá Gunnarsholti. Áttast ekki meira enn minna í haust. Það verður á fallinu. Nú, og síðan hér frumsýning, þetta bara fyrir kveran, enginn að hlaupa út strax. Það hefur enginn fengið að sjá fyrir hvaða bú verða tilnefnd sem rektunum bú ársins. Hér erum við í Stafrófsröð. Það var sem sagt ákveð á farásfundinu á mánudaginn. Það er Röðsótt sjálfa, það er Berg Eirasveit á Snæfellsnesi, það er Björnsstaðir 1A, það er Fet, það er Flugumýri 2, það er Hákot, það er Hlemmiskeið 3. Það er ekki fyrsta skipti sem bræður eða lenda þarna inni. Nú var Hólaskóli, Lækjarbotnar í Vansveit, Prestbær, Skagaströnd, það er náttúrulega Sveinn Ingi, Skipaskagi, það verður náttúrulega sinni, Syðri Gegnishólar og Þúfa. 14 stykki. Ég lagði útreikninga fyrir yfir 56 bú fyrir hafa. 4 hross sýnd, það lagði hann á markið. Síðan er það fjöldi sýndra hrossa, það er meðalengur sýndra hrossa og meðalaldur. Síðan eru gefin ákveðin stig fyrir afkvæmahross. Heiðsöfnun hestur, 4-5 vetrar hross með 8 jaðalengur. Þannig að það gildir inn í alla útreikningarna. Fyrstu velunar hestur, 2-5 vetrar hross með 8 jaðalengur. Heiðsöfnun hrissa, 1-5 vetrar hross með 8 jaðalengur í pluss við sýnd hross. Þannig er þessi útreikningar komplett á bræði 14 hross tilnefnd. Svo þetta gott hérna.